kasamuyang tahaw, kaugmahan na laing makakahalan, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang, ako ang taan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magsalabrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tadaramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamiibi sa kagurang rantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay, nadaing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot na anbugtong mong aki, magtios kan krus sa pagligtas kan katawohan. Warasan namimibi kami, na kaming nagmimidbid kan sa iyang misteryo sa kinaban, magkanigong magkamit sa langit, kan mga premyo nin sa iyang pagtubos. Huli kay Jesucristo ang kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa pag-inanyog kan babasawin. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Surat na hali kay Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa kabuotan ni Diyos, asinhali sa samong tugang na si Timoteo, para sa mga banal na yaon sa Kolosas, samong maimbod na tugang diyan kay Kristo, mapasaindo ang biyaya, asin katuninongan, nagikan sa Diyos, na sa tong Ama. Danay mi kamong ipapamibi, asin pinagpapasalamat sa Diyos Ama ni Jesucristo na sa tong kagurangnan. Poon na nabaritaan mi an sa indong pagtubod kay Kristo Jesus, asin an pagkamuot na ipinapahiling nindo sa gabos na mga banal. Huli kan paglaom na tagama sa indo sa langit. Dai panahaloy na ini na isihan nindo kan ibareta sa indo an mensahe din katotoohan, an marahay na bareta na nakaabot sa indo. Nakakalakop na sa bilog na kinaaban, asin nagbubunga, siring sa nangyari dyan sa indo. Puon kan aldaw na nadangog asin nasabotan nindo, kung ano talaga ang biyaya ng Diyos. Si Epaphras na nagtukdo sa indo,
Saro sa samong namuotan nakatabang, asin maimbod na surugoon ni Kristo para sa indo. Siya ang nag-usip sa mo, dapit kan pagkamuot na ipinapasabong nindo, kan Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Magsasarig ako sa pagkaherak ng Diyos, sagkod paman. Magsasarig ako sa pagkairak ng Diyos sagkod paman. Ako kabaing sa kahoy na olibo, sa harong ng Diyos. Nagsasarig ako sa danay niyang pagkaherak, sa panahon na daing kasagkoran. Magsasarig ako sa pagkairak ng Diyos sagkod paman. Danay akong magpapasalamat sa imo, huli kan gabos na ginibo mo sa ko. Irukyaw ko ang karahayan nin sa imong ngaran, sa atubang nin gabos mong mga banal. Magsasarig ako sa pagkairak ng Diyos sagkod paman. Matindog gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakaluwas sa sinagoga, si Jesus naglaog sa harong ni Simon. Ang babaeng panugangan ni Simon may halangkaw na kalintura, asin ipinakamaherak na siya tabangan. Rinanihan ni Jesus, nagbuot na maghali ang kan kalintura, asin tulos ang babae narahay. Ang babae tuminindog, gangan naglingkod sa inda. Pagsulnop kan aldaw, ang gabos na may helang dinara sa iya. Lambang saro, dinutan niya kan sa iyang kamot asin sinda gabos na umayan. Sa kadaklan sa inda may mga demonyo na nagluwas asin nagkurahaw. Ika an aki nin Diyos. Alagad sinaway niya sinda asinda itinugutan na magtaram. Huli taaram ninda na siya iyo ang Mesiyas. Pagsirang kan aldaw, nagluwas si Jesus, asin nagpasiring sa kadlagan. Hinanap siya kan mga tao. Kan makuha siya, buot nindang pugulan, na daingo na maghali. Alagad si Jesus nagsabi sa inda, kaipuhan na ang kahadaan ng Diyos, irukyaw ko sa ibang mga banwaan. Para sa mga bagay na ini, ako sinugo, asin padagos an sa iyang pagtukdo sa mga sinagoga, asin sa bilog na Hudiya. An marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukapuan gabos sa pag-inanyo kan homilya. Yaon na po kita sa ikaduwang aldaw, kan sa tuyang novenaryo man,
sa kaumawan kan titular kan satuyang patron an banal na krus. Second day of our Novena Mass. Mga tugang, have we ever asked ourselves about our life's purpose digdi sa ibabaw nin daga? Nahapot na daw po niya toan sa tuyang sadiri, kan sa tuyang purpose. O nahiling ta na daw an sa tuyang purpose kung taano ta kita pig-create o nilalang kan sa tuyang Ama sa langit. Mga tugang, si Jesus nagtugot na ipako sa krus for the purpose na kita gabos maihawas sa kaorip na nin kasalan. Kaya siya nagtugot. He allowed himself to be crucified and died on the cross with a purpose na kita gabos maihawas sa satuyang mga pagkakasala. Mga tugang, purpose is our why. Ang purpose, iyan ang satuyang why. Ang why, kung no tayaon kita digdi sa ibabaw nin daga. Purpose is the answer why kung para sain kita nabubuhay digdi sa ibabaw nin daga. Sabi nga ni Ken kay itong advertisement kang Nescafe, tanda po nindo itong para kanino ka bumabangon. Ano nadala na po nindo yan? Itong para kanino ka bumabangon. No, an purpose iyan an kasimbagan kung taano kita tayaon digdi sa ibabaw nin daga. Pag-search ko po sa bago sa internet kung taano ta kaipuhan niya to an purpose, maaraman ang purpose niya to di sa kinaban, igwa siya ning apat na kasimbagan. Ang internet may apat na kasimbagan. Sabi niya, number 1 na simbag, this personal sense of purpose guides and sustains our day-to-day and through the years na pag-istar niya to digdi sa ibabaw din daga. It sustains and guides our day-to-day life. Kapag aram niya to an purpose sa kinaban na inian mangyayari sa tuya. Ikaduwa, even we have setbacks and the world turns upside down, purpose gives us stability and sense of direction. Stability and sense of direction. Ano sabi ba katong kanta? Pigkanta na po niya to kang Lunes itong nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kay sarap ng buhay, lalo na alam mo kung saan papunta. It gives us stability and sense of direction. Ikatulo, finding purpose is essential for living a happy and healthy life. Diba? Kung arab niya to, ang purpose sa kinaabanan ni, makita sa buhay. Bakong permi na lang kitang nakasimangot, permi na lang unfulfilled, permi na lang may kulang sa buhay. Pero kung aram niya to ang purpose sa kinaaban na ini, we will be happy and live a healthy life. As in panghuri, finding our purpose can unlock greater satisfaction and success in all areas of our life.
Mga tugang mahalaga na aram nato an sa tuyang, sabi kayan, an Tagalog da po kang purpose, layunin. Mahalaga na alam natin ang ating layunin dito sa mundo. Mga tugang, ang pagkamidbid ni Jesus kan sa iyang sadiri o kan sa iyang purpose, iyan naging direksyon kan sa iyang ministeryo publiko. May direksyon ang trabaho ni Jesus, ninhulita, midbid niya ang sa iyang sadiri. As in, malinaw sa iya, ang sa iyang layunin sa ibabaw o kan sa iyang ministeryo publiko. Di ba, pigpupugulan po siya kan mga tao, digdi ka na lang, kaipuhan mi ka. Pero sabi nin mahal na Diyos, kaipuhan ko na magduman sa ibang lugar, tanganang ipagrukyaw an marahay na bareta. For this purpose, inyaan purpose, kan sa tuyang Ama, kan sa tuyang kagurangnan na si Jesucristo. Naging successful ang trabaho ni Jesus, ninhulit na naging malinaw sa iya, an sa iyang direksyon, an sa iyang layunin sa ibabaw nindaga. Mahalaga na midbidon man niya to ang sa tuyang sadiri, asin ang sa tuyang layunin, tanganing magamit niya to ang sa tuyang abilidad, ang sa tuyang mga kakayahan, pati ang sa tuyang kaluyahan, for our personal growth and for building God's kingdom digdi sa ibabaw nindaga. Sabi po ni Santa Catalina de Siena, be who God meant you to be, and you will set the world on fire. Mga tugang, mahiling lugod niya to ang sa tuyang purpose, kan sa tuyang buhay. Asin kung mahiling niya to, magdaralugod ini sa tuya, kan pangangaipon niya to kan Diyos sa tuyang pagkabuhay. If we become God wants us to be, we will not just set the world on fire. We indeed become true sons and daughters of God. Asin sa kahurihan kan sa tuyang pagkabuhay, mayong pagduwa-duwa, sasabihon kita nin mahal na Diyos, ini ang sa kuyang aki, ang sa kuyang namumutan. Matindog po ang gabos. Mga tugang, ipamibi niya to sa satuyang kagurangnan, ang satuyang mga kahagadan, urog ng gayo sa mga panahon na ini, nin makuring kadifisilan na satuyang inaagian sa tuyang pagkabuhay. Ang satuyang simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, urog ng gayo para sa mga lideres kan sa muyang banwaan, ang samuyang Santo Papa, asin ang samuyang Obispo, asin ang gabos na kapadian, na lugod sindang maging instrumento nin mahal na Diyos, tangani na mahiling kan sa indang nasasakupan, ang sa indang layunin, ang sa indang purpose, tigdi sa ibabaw nindaga, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Siring man, ipagpamibi niya to ang mga lideres kan sa tuyang banwaan, na lugod, maibalik ang paglaom nin katawuhan, urog ng gayo sa mga namamayo kan sa tuyang banwaan, sa mga panahon na ini, na kadaklan sa mga tao, nawawaran na nin pagsarig sa satuyang mga namamayo kan sa tuyang banwaan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ipagbimi niya to ang sa tuyang banwaan, urog ng gayo sa mga panahon na ini, nin makuring kadifisilan, na lugod, siring na kita nanuga sa tuyang mahal na ina, danay lugod niya to na tungkusan ang sa tuyang mga tipan na ginibo niya to sa tuyang mahal na ina. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang mga tugang niya to,
na nainot na sa ikaduwang buhay. Nalugod sindarangahonin mahal na Diyos sa iyang kahadayaan na dayang kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inyugahan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga siring man, ang mga pamibi, kan mga yaon sa simbahan ngunyan, nalugod, langugon man ang sa indang mga pamibi, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugahan sa mong pamibi. O Diyos, sa makakamhan, hinanyugaan sa mga pamibi, asin tuguti na iwaras ini sa mo, kung ini sigon sa imong kabutan. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Mato ka puan gabos sa pagdulot kan mga atang. Iboasin kag tao, Rabo sa diri mo. Kapinoan kapanoan, nin mga karahayan na nakamtan. Kapos malaog mo. Magpamibi ka matugang, tanganan sa kwasan ng sa indong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kang kagurangnan na natang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamurawain kan sa iyang ngaran, para sa pakinabang niya to asin kambilog niya banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami ining pagdulot nga nagdarakan kasalan nin bilog na kinaban sa altar kan krus, maglinig sa mo sa gabos na kasalan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin da sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas sa danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan ng kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ng katawuhan sa kahoy kan krus. Tangaling kun sa inan kagadanan nagsupang, duman ang buhay, mabangon giraray. Asin ang nagdaog kan kahoy, sa kahoy man madadaog. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, huli sa iya, ang mga angheles nag-uumaw kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan asin banal na serafines, buronyog asin maungmag nagsasalabrar, out pamanlugod na ipagbuot mo na makasanum sa indaan sa mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Malod puan gabos. Kagurangnan, ikanang gadan banal, borabo din gabos sa kabanalan, kaya ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi,
Magako kamo gabos, asin magkakan kaini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kali sa singararay, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagagan mo, kakulangan, ipinapamaletan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, Ipinapahayag, sakot na ikaw magkatulong. kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garamduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kaidto pa, nakapagpagaya-gaya sa imo, magkanigong magin kaheras kan buhay na ding kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagngangahas kita na magsabi, Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayan mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa arwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin haray kami pagdara sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginda na taling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulit sa imon kadian asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawain sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostolas, katuninongan ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan,
itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa umakasalan ko dan pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahad sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarohan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Pagsalakan sa imong hawak kasindog sa Kristong kagurangnan, magdaralugod sa mga minaako kaini sa buhay hindi ang kasaguran. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan at hinaan. Kahirapi kami. Salang pagkinaan, kahirapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapala, kan mga kasalan kan hinaan. Malod po ang gabos. Uyaan, kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa kuyang arong. Lagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Uyan na sa mga kamot, nabili pa sa kaipohan, sa irarong ninmo, karo igwa paningkulang, na ipinato ninong, nagsiya sa naghapon. At ikanamit bidan, nasa potan ang namatean. Ikapalan, kagurangan, ang makakahipno. Ikapalan, kagurangan, ang makakapano. Ang panugang pamana na hinihidaw nin sa kuyang dukhang puso. Daan na buhay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pagpuso ka sa kaluyan,
mautod sa imong kaotan, nawa ang labos mawara, nawa ang labos magbaya, panurog na mahalaga, ika mapasakuyan. Ikapalan kagurangan at mapakahit mo. Ikapalan kagurangan at makakabano. Ang panugang pamahanap na hinihigam sa kuyang tutupang. Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan Hesu Kristo, kaming pinakakan sa banal mong bangkete, mapakumbabang nagngangayo-ngayo, naan mga tinubos mo hulikan krus, na nagtataong buhay, darahon mo sa kamurawayan kan pagkabuhay liwat, siya na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Pamibi para sa ikaduwang aldaw kan sa tuyang novenaryo. Exaltation of the Holy Cross Novena. Daily Prayer. Jesus, your love for our Father brought you to the cross. We are gathered before this magnificent symbol of our faith to recall the events of Calvary and thank you for your great sacrifice for us. Your cross is our life. Your death brought us salvation. As we pondered on the meaning of your death, we ask you to send us the Holy Spirit that we may be able to accept the truth that without sacrifice, we can never be your disciples. Give us the courage to believe that our major challenge in life is the acceptance of suffering and death. You have glorified our suffering and death with your suffering, dying and rising from the dead. Inspire us to believe that without the cross, there is no glory. Amen. Prayer for Day 2. Jesus, you fell 3 times while carrying your cross. You were exhausted by the tortures and the lack of sleep, and your executioners had to ask the help of Simon the Cyrene to help you carry the cross. You were nearly dead when you reached Calvary. Simon of Cyrene was the luckiest person on earth because he helped you carry your cross. Make us remember, dear Jesus, in our moments of suffering and trials, that we too help you carry your cross and that it is an honor to suffer and die with you. Give us hearts that easily respond to the sufferings around us, believing that when we help the needy and the abandoned, we are actually serving you. Amen. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Through your holy cross, save us. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Kung may nag-birthday po sa indong niya na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa indo. Matindog na po ang gabos. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kamo kan Dios sa makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Marhay na aga po sa lambang saro sa tuyang.
Dakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawohan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon niya tokmon niya.